This is Pastor Erwin, nag-MC, and then the president of our mission, Pastor Pelisar, and we have cutting of ribbon, dedication of the Singburi Province Center. We have visitors from Angtong, yan, and members were added. Then we have our regular visitor, Mr. and Mrs. Jimenez. Then Christmas program, we clean our center, put some tiles. Every year may Christmas party. Minsan dumagdagdag yung mga members. So with our visitors from Pattaya. Then this is 2019. Yes, our mother is still here. Then during the pandemic, we have our home church again. Then back to our center. So this is now our members. So the Jimenez siblings and Humawid, and our new pastors. So this was a Sabbath that Angtong came and joined our worship with the Global Youth Day. And the center, we have activity also. We clean our community. This was a happy moment. Thanks to Mr. and Mrs. Dahino for sponsoring our Aircon. Thank you so much. And finally, we have now. God is so good.
ปิดเปิดอันเดียวนะปิด โอ เปิด เค นะอันนี้ก็เป็นเพิ่มลดอุณหภูมิ โอเค temperature โอเค แล้วก็อันนี้เป็นสวิง swing โอเค เนี่ยผมกดดูมันจะมีล็อกระดับไล่ไป โอเค แล้วก็ดอกจันเนี่ยคือครูคือเป็นโหมดการทำงาน คือต้องให้ขึ้นไว้ตลอดไม่ขึ้นไม่เย็น ไม่เย็นเนาะ ไม่ขึ้นไม่เย็นเนาะไม่ขึ้นโหมด โหมด ใช่กดไปเรื่อยๆจะมีหลายอันเนี่ยจะมีหลายอันแต่ให้ขึ้นเป็นรูปดอกจันไว้ตลอดเวลา so อันนี้โอเค ต้องอันนี้โอเค โอเค อันนี้สปีดแฟน โอเคแฟน นี่ พัดลม speed อ๋อ มันจะค่อยๆ เบาๆอันนี้เบา เบาๆใช่เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆมันต้องรอแป๊บหนึ่งมันจะรอแป๊บหนึ่งช้านิดนึง โอเค เท่านี้นะ โอเค โอเคขอบคุณครับ พี่ขอบคุณค่ะ มีบอกหมดเลย โอเค มีบอกห มาม ด น เล วล ยใช่ มีภาษาอังกฤษไหม อ่านไม่ออก น่าจะต้องมี ไม่มีภาษาไทยหมด อันนี้เป็นภาษาไทยหมดเลย โอเคไม่เป็นไรให้พวนอ่านมีปัญหา God cares for you. 1 Peter 5:7. Remember the Sabbath day to keep it holy.